Kolejne słowo frędzel, czyli taki ozdobny chwościk. Frędzel. Po rosyjsku bachroma. Po szwedzku tofs. Po niemiecku trochę podobnie, bo trodel. Po holendersku kwast, przez dwa a i w. Kwast. Kwast. Przypomina to trochę słowo ogon. Rosyjskie słowo ogon. Po angielsku jest trochę podobnie jak po niemiecku. Jest tassel, przez dwa s. Ale już w językach romańskich zupełnie inaczej. Frange, frange, fleko i nappa. Po japońsku to makrama, jak to zwykle inaczej zupełnie.